Ӕртындӕсӕм кафизмӕ Псалтирӕй. Скувӕм Хуыцаумӕ. Фыды ӕмӕ Фырты ӕмӕ Сыгъдӕг Уды номыл. Амен. Хуыцау хӕрзгӕнӕг у мӕнӕн тӕригъӕдджынӕн. Хицау, Йесо Чырысти Хуыцауы Фырт, дӕ сыгъдӕг Мады ӕмӕ ӕппӕт сыгъдӕджыты куывдтӕй нын тӕригъӕд бакӕн. Амен. Табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау, табу дӕуӕн. Уӕларвон паддзах, рӕвдауӕг, ӕцӕгдзинады уд, алы ран уӕвӕг ӕмӕ ӕппӕтдзӕггӕнӕг, хӕрзты хӕзнадон ӕмӕ царддӕттӕг, ӕрцу ӕмӕ нӕ мидӕг ӕрцӕр, ӕмӕ нӕ ссыгъдӕг кӕ алы ӕвзӕрдзинадӕй, ӕмӕ нын фервӕзын кӕн нӕ удты, хорзгӕнӕг. Сыгъдӕг Хуыцау, сыгъдӕг тыхджын, сыгъдӕг ӕнӕмӕлӕг, тӕригъӕд нын бакӕн. Сыгъдӕг Хуыцау, сыгъдӕг тыхджын, сыгъдӕг ӕнӕмӕлӕг, тӕригъӕд нын бакӕн. Сыгъдӕг Хуыцау, сыгъдӕг тыхджын, сыгъдӕг ӕнӕмӕлӕг, тӕригъӕд нын бакӕн. Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр, ӕмӕ мыггагӕй мыггагмӕ. Аммен. Иуыл сыгъдӕг ӕртӕиууон, тӕригъӕд нын бакӕн, Хицау, сыгъдӕг кӕнӕ тӕригъӕдтӕ, барджын, ныппар нын не нӕгъдаудзинӕдтӕ, сыгъдӕг басгар ӕмӕ нын сдзӕбӕх кӕ не нӕфӕразондзинӕдтӕ дӕ номы тыххӕй. Хуыцау, тӕригъӕд бакӕн, Хуыцау, тӕригъӕд бакӕн, Хуыцау, тӕригъӕд бакӕн. Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Мах Фыд, кӕцы дӕ уӕлӕрвты, сыгъдӕг уӕд дӕ ном, ӕрцӕуӕд дӕ паддзахад. Дӕ бар уӕд, уӕларв куыд у, зӕххыл дӕр афтӕ. Нӕ уоныны дзул ратт махӕн абон, ӕмӕ нын ныппар нӕ хӕстӕ, мах нӕ хӕсджынтӕн куыд барӕм, афтӕ. Ӕмӕ нӕ ма бакӕн фыдӕвзарӕны, фӕлӕ нӕ фервӕзын кӕн фыдбылызӕй. Ӕртындӕсӕм кафизмӕ Ӕхцон у Дунедарӕджы стауын, Дӕ номы кадыл зарын, бӕрзонд Хуыцау. Райсомӕй дӕ хорзӕх, ӕхсӕвы та де цӕгат сидын, Хъусын кӕнын дӕ схъисоныл, дыууадӕстӕноны ӕмӕ далафӕндыры зӕлтӕй. Уымӕн, ӕмӕ мын дӕ хъуыддӕгтӕй цин ӕрхастай, Дунедарӕг. Дӕ къухӕй цы сарӕзтай, ууыл райын. Куыд стыр сты дӕ хъуыддӕгтӕ, Дунедарӕг, куыд тынг арф сты дӕ хъуыдытӕ. Ӕнӕзонд адӕймаг не мбары уыдӕттӕ, ӕнӕмбаргӕ сӕ не нкъары. Кӕд фыдлӕгтӕ рӕзынц кӕрдӕгау ӕмӕ цардхуыз сты фыдӕхӕн кусджытӕ, уӕддӕр фӕтар уыдзысты мыггагмӕ. Фӕлӕ дӕуӕн, Дунедарӕг, дӕ кад бӕрзонд у кӕддӕриддӕр. Ӕмӕ ӕцӕгдӕр, де знӕгтӕ, Дунедарӕг, де знӕгтӕ ӕнӕмӕнг фӕцагъды уыдзысты, фыдӕхӕн кусджытӕ иуылдӕр ныппырхытӕ уыдзысты. Мӕнӕн та радтай уӕлахизгӕнӕг тых, байсӕрстай мӕ хӕрздӕф зетийӕ. Мӕ цӕстытӕ фендзысты ме знӕгты сӕфт, мӕ хъустӕ фехъусдзысты мӕ ныхмӕ рацӕуӕг фыдгӕнджыты хъӕр. Рӕстгӕнӕг дидинӕг калы дыргъбӕласау, хӕрдмӕ фӕцыди ливайнаг нӕзыйау. Уыдон сагъд сты Дунедарӕджы хӕдзары ӕмӕ дидинӕг ӕфтауынц нӕ Хуыцауы кӕртыты. Бӕрзондӕй дӕр сты дыргъджын, ногхуыз ӕмӕ донджын, цӕмӕй хъусын кӕной, Дунедарӕг рӕстаг кӕй у. Уый мӕ мӕсыг у, ӕмӕ йӕм ӕнӕрӕздзинад нӕй. Дунедарӕг паддзахиуӕг кӕны, йӕ кад йӕ фӕлыст у. Йӕ фӕлыст у йӕ кад, гӕрзифтонг у хъомысӕй Дунедарӕг. Уымӕ гӕсгӕ лӕууы дун-дуне фидар, нӕ фенкъуысдзӕн. Дӕ паддзахы бадӕн ӕвӕрд у ӕнусты райдианӕй, ды уыдтӕ кӕддӕриддӕр. Хӕрдмӕ сӕхи систой дӕттӕ, Дунедарӕг, Тынгӕй-тынгдӕр систой сӕ уынӕр. Дӕттӕ хӕрдмӕ сыстой сӕ пырхкалгӕ уылӕнтӕ, фӕлӕ Хуыцау хъомысджындӕр у бирӕ дӕтты уынӕрӕй. Денджызты хойгӕ уылӕнтӕй хъомысджын у Дунедарӕг уӕлӕрвты. Дӕ уынаффӕтӕ ӕнӕивгӕ ӕмӕ ӕцӕг сты, дӕ хӕдзары фидауц у дӕ сыгъдӕг кад ӕнусы бонтӕм. Дунедарӕг. О мастисӕг Хуыцау, Дунедарӕг, мастисӕг Хуыцау, равдис дӕхи, рацу, Зӕххӕн тӕрхонгӕнӕг, бафхӕр сӕрыстырты сӕ хъуыддӕгтӕм гӕсгӕ. Уыцы фыдлӕгтӕ кӕдмӕ, о Дунедарӕг, уыцы фыдлӕгтӕ кӕдмӕ райдзысты? Сӕ дзыхӕй ракӕлынц схъӕл дзырдтӕ, фыдгӕнджытӕ сты се ппӕт дӕр хиппӕллой. Ссӕндынц дӕ адӕмы, Хуыцау, ӕфхӕрынц дӕ бындар адӕмы, марынц сидзӕргӕсы ӕмӕ рцӕуӕггаджы, сӕфынц сидзӕрты ӕмӕ дзурынц: Нӕ фендзӕн Дунедарӕг, нӕ базондзӕн Иаковы Хуыцау. Уӕхи рымбарут, ӕнӕзонд адӕм, кӕд уӕм ӕрцӕудзӕн зонд ӕнӕмбаргӕтӕ. Хъус чи скодта, уый нӕ фехъусдзӕн, Цӕст чи сарӕзта, уый нӕ фендзӕн, адӕмтӕй дзуапдомаг не рфӕрсдзӕн, адӕймагӕн зондамонӕг нӕ базондзӕн. Дунедарӕг зоны адӕймаджы фӕндтӕ, уыдон ӕдзӕлгъӕды кӕй сты, уый. Тӕхудиаг у, ды йӕ рӕдыд кӕмӕн зӕгъыс, Дунедарӕг, де гъдӕуттыл кӕй ахуыр кӕныс, уыцы адӕймаг, уымӕн, ӕмӕ йын бӕллӕхы заман ратдзынӕ ӕнцой, цалынмӕ фыдлӕгӕн уӕрм скъахтӕуа, уӕдмӕ. Бӕлвырд, Дунедарӕг нӕ ферох кӕндзӕн йӕ адӕмы, нӕ ныууадздзӕн йӕ бындарты, ӕмӕ тӕрхон ногӕй ӕрыздӕхдзӕн рӕстдзинадмӕ ӕмӕ йӕ хӕст кӕндзысты ӕппӕт рӕстзӕрдӕтӕ. Чи сыстдзӕн мӕн тыххӕй фыдлӕгты ныхмӕ? Мемӕ фыдгӕнджыты ныхмӕ чи рлӕудзӕн? Хуыцау мын куы нӕ рарвыстаид ӕххуыс, уӕд рӕхджы мӕ уд ацыдаид ӕнӕсым ингӕнмӕ. Ӕз куы фӕзӕгъын, мӕ къах цуды, уӕд дӕ уарзт, о Дунедарӕг, вӕййы мӕ фидаргӕнӕг. Мӕ кадайаг хъуыдытӕ куы сбирӕ вӕййынц, уӕд дӕ рӕвдыд ӕхсызгон ӕрхӕссы мӕ удӕн. Хӕрам тӕрхонгӕнджытӕн демӕ иумӕйагӕй исты ис, мыййаг, де гъдауы ныхмӕ чи цӕуы, уыдонӕн? Уыдон иумӕ ӕмдзырд бакӕнынц рӕстгӕнджыты ныхмӕ, сӕ хӕрам тӕрхонӕй амарынц ӕназымы. Фӕлӕ Дунедарӕг мӕ фидар у, мӕ Хуыцау, ме мбӕхсӕн мӕсыг у, сӕ фыдракӕндтӕ сын сӕхи сӕрмӕ раздӕхдзӕн, сӕ фыдмиты тыххӕй сӕ фӕцӕгъддзӕн. Фӕцӕгъддзӕн сӕ Дунедарӕг нӕ Хуыцау. Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Аллилуйя, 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 табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Аллилуйя, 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 табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Аллилуйя, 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 табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Ӕрцӕут, цингӕнгӕ азарӕм Дунедарӕгӕн, хъӕлӕсыдзагӕй арфӕ кӕнӕм нӕ ирвӕзындзинады къӕдзӕхӕн, Йӕ разы ӕрлӕууӕм райгондӕй, арфӕ йын кӕнӕм кады зарджытӕй. Уымӕн, ӕмӕ Дунедарӕг Стыр Хуыцау у, ӕппӕт хуыцӕутты стыр паддзах. Зӕххы ӕрфытӕ йӕ къухы, хӕхты сӕртӕ йӕхи сты, денджыз йӕ денджыз у, Уый йӕ сфӕлдыста, сур зӕхх дӕр йӕ къухтӕ скодтой. Ӕрцӕут, ӕмӕ йын ныллӕг бакувӕм, ӕрхауӕм нӕ зонгуытыл не сфӕлдисӕг Хуыцауы раз, уымӕн ӕмӕ уый нӕ Хуыцау у, мах та йӕ дзуджы адӕм, йӕ хӕсгӕ фыстӕ. О, бӕргӕ, сымах абон куы байхъусиккат уымӕн йӕ хъӕлӕсмӕ. Ма ныддур кӕнут уӕ зӕрдӕтӕ, Меривайы ӕдзӕрӕг быдыры уыцы фӕлварӕн боны куыд кодтат, афтӕ. Уым мӕ къахтой уӕ фыдӕлтӕ, фӕлвӕрдтой мӕ, кӕд мӕ хъуыддӕгтӕ уыдтой, уӕддӕр. Уыцы фӕлтӕрӕй дыууиссӕдз азы зӕрдӕцъӕх уыдтӕн ӕз ӕмӕ загътон: ацы адӕм зӕрдӕйӕ фӕдзӕгъӕл сты. Мӕ фӕндӕгтӕ нӕ базыдтой, уымӕ гӕсгӕ карзӕй расомы кодтон, уыдон нӕ бацӕудзысты ме нцойадмӕ. Зарут Дунедарӕгӕн ног зарӕг, зар Хуыцауӕн ӕппӕт дуне, зарут Хуыцауӕн, кад кӕнут Йӕ номӕн, бонӕй-бонмӕ хъусын кӕнут Йӕ ирвӕзындзинад, адӕмтӕн дзурут Йе стырадыл, ӕппӕт бӕстӕтӕн Йӕ диссӕгтыл. Уымӕн ӕмӕ стыр у Дунедарӕг, ӕппӕлыны аккаг, тасӕфтауӕг у ӕппӕт хуыцӕутты хсӕн. Мӕнг сты адӕмты хуыцӕуттӕ иуылдӕр, Дунедарӕг та арф сфӕлдыста. Кад ӕмӕ стырад йӕ разы сты, тых ӕмӕ намыс йӕ кувӕндоны. Нымайут Дунедарӕджы ӕппӕт бӕстӕты мыггӕгтӕ, нымайут Дунедарӕджы кад ӕмӕ тых, нымайут Дунедарӕджы кадджын ном, хӕссут лӕвӕрттӕ ӕмӕ цӕут йӕ кувӕндоны кӕртмӕ. Бакувут Дунедарӕгӕн йӕ сыгъдӕг кады рухсы, риз йӕ цӕсгомы раз ӕппӕт дуне. Зӕгъут адӕмтӕн, Дунедарӕг паддзах у, уымӕ гӕсгӕ фидар лӕууы дун-дуне, фӕцудӕн ын нӕй. Дунедарӕг йӕ рӕстадмӕ гӕсгӕ тӕрхон кӕндзӕн адӕмтӕн. Цин кӕнӕд арв, райӕд зӕхх, нӕрӕд денджыз ӕмӕ дзы цыдӕриддӕр ис, уыдон. Райӕд быдыр ӕмӕ дзы цыдӕриддӕр ис, уыдон. Уӕд фырцинӕй зардзысты ӕппӕт бӕлӕстӕ хъӕды, зардзысты Хуыцауы раз, уымӕн ӕмӕ уый ӕрбацӕуы, ӕрбацӕуы зӕххӕн тӕрхон рахӕссынмӕ. Уый тӕрхон кӕндзӕн дун-дунейӕн йӕ рӕстадмӕ гӕсгӕ, адӕмтӕн йе цӕгадмӕ гӕсгӕ. Дунедарӕг паддзахиуӕг кӕны, райӕд зӕхх, цин кӕнӕд ӕппӕт сакъадахтӕ. Мигътӕ ӕмӕ тар йӕ алфӕмблай, рӕстад ӕмӕ ӕнӕхӕрам тӕрхон йӕ паддзахады бындур. Арт цӕуы йӕ разӕй ӕмӕ зынг ӕфтауы йе знӕгтыл йӕ алыварс. Йӕ арвырттывд ныррухс кӕны дун-дуне, зӕхх уый уыны ӕмӕ ризы. Мыдадзау тайынц хӕхтӕ Дунедарӕджы раз, ӕппӕт зӕххы Хуыцауы цӕсгомы раз. Арв сиды йӕ рӕстад, ӕмӕ ӕппӕт адӕмтӕ уынынц йӕ кад. Фегад уӕнт, гуымиритӕм чи кувы, мӕнгхуыцӕуттӕй чи ппӕлы, уыдон иуылдӕр. Ӕрхауы Дунедарӕджы раз ӕппӕт хуыцӕуттӕ. Хъусы Сион ӕмӕ цин кӕны, дӕ раст тӕрхонтыл райынц Дунедарӕг, Иудӕйы чызджытӕ. Уымӕн, ӕмӕ ды бӕрзонд Хуыцау дӕ ӕппӕт зӕххӕн, бӕрзонд у дӕ кад ӕппӕт хуыцӕутты сӕрмӕ. Сымахӕн, Хуыцауы уазджытӕн, фыдӕх уӕд ӕнӕуынон. Дунедарӕг хъахъхъӕны йӕ сыгъдӕджыты цард, бахизы сӕ фыдлӕгты къухӕй. Рухс йӕ тынтӕ уары рӕстгӕнӕгыл, сыгъдӕгзӕрдӕтыл та цин. Цин кӕнут, рӕстгӕнджытӕ Дунедарӕгыл, скад кӕнут йӕ сыгъдӕг номӕн. Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр, ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Аллилуйа, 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 табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Аллилуйа, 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 табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Аллилуйа, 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 табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр, ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Зарут Дунедарӕгӕн ног зарӕг, уымӕн ӕмӕ уый сарӕзта диссӕгтӕ, йӕ рахиз къух ӕмӕ йын йӕ сыгъдӕг хъомыс ӕрхастой уӕлахиз. Хуыцау раргом кодта йӕ ирвӕзынгӕндзинад, ӕппӕт адӕмтӕн равдыста йӕ рӕстад. Йӕ зӕрдыл ӕрлӕууын Израилы хӕдзармӕ йӕ хорзӕх ӕмӕ йӕ иузӕрдиондзинад. Зӕххыл алы ран дӕр федтой нӕ Хуыцауы ирвӕзынгӕнӕг тых. Стаут Дунедарӕджы хъӕлӕсыдзагӕй, ӕппӕт зӕхх, зӕрдӕбынӕй цин кӕнут ӕмӕ райут, зарут ын кады зарӕг. Цӕгъдут Хуыцауӕн далафӕндыртыл, хъисфӕндыртыл зарджытӕ зӕлтимӕ. Цӕгъдут хӕтӕлтӕй ӕмӕ уасут сыкъауадындзтӕй. Рацӕут цины хъӕримӕ паддзахы, Дунедарӕджы размӕ. Нӕрӕд денджыз ӕмӕ дзы цыдӕриддӕр ис, уыдон, дун-дуне ӕмӕ йӕ цӕрджытӕ, ӕмдзӕгъд кӕнӕнт цӕугӕдӕттӕ, иумӕ райӕнт хӕхтӕ, райӕнт Дунедарӕджы раз, уымӕн ӕмӕ уый рацӕуы зӕххӕн тӕрхон рахӕссынмӕ. Йӕ тӕрхон дун-дунейӕн уыдзӕни раст, адӕмтӕн — ӕнӕхӕрам. Дунедарӕг паддзахиуӕг кӕны, уадз ризӕнт адӕмтӕ. Уый уӕлвонг бады херувимтыл, уадз ӕнкъуысӕд зӕхх. Хуыцау цытджын у Сионыл, Бӕрзонд у йӕ кад ӕппӕт адӕмтӕн. Уӕд стауой де стыр ӕмӕ тасӕфтауӕг ном, сыгъдӕг у уый. Хъомысджын паддзах раст тӕрхон уарзы. Ды сфидар кодтай рӕстдзинад, Иаковыл равдыстай ӕнӕхӕрам тӕрхон ӕмӕ рӕстад. Сбӕрзонд кӕнут Дунедарӕджы, нӕ Хуыцауы, ныллӕг акувут йе рлӕууӕн бынаты онг, сыгъдӕг у Хуыцау. Моисей ӕмӕ Аарон уыдысты йӕ кусджыты ӕхсӕн, Самуил та йӕ номӕн кувджыты хсӕн. Уыдон ӕм куывтой ӕмӕ сын дзуапп лӕвӕрдта. Ӕврагъ-цӕджындзӕй дзырдта семӕ, уыдон цардысты йӕ лӕвӕрд уаг ӕмӕ ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Дунедарӕг, нӕ Хуыцау! Ды хъуыстай нӕ адӕммӕ, уыдтӕ сын хатыргӕнӕг Хуыцау, фӕлӕ сӕ ӕфхӕрдтай сӕ фыдмитӕ тыххӕй. Сбӕрзонд кӕнут Дунедарӕджы, нӕ Хуыцауы, кад ын кӕнут йӕ сыгъдӕг хохыл, уымӕн ӕмӕ сыгъдӕг у Дунедарӕг, нӕ Хуыцау. Стаут Дунедарӕджы хъӕлӕсыдзагӕй ӕппӕт дуне, цингӕнгӕ кусут Дунедарӕгӕн, райгӕ цӕут йӕ рӕзты. Дунедарӕг Хуыцау кӕй у, уый базонут. Уый нӕ сфӕлдыста ӕмӕ йӕхи стӕм, йӕ адӕм, йӕ сӕрвӕтты фыстӕ. Бацӕут йӕ кулдуары уый стаугӕйӕ, йӕ кӕртмӕ, уымӕй ӕппӕлгӕйӕ. Кад ын дӕттут, арфӕ кӕнут йӕ номӕн, уымӕн ӕмӕ фӕрджын у Дунедарӕг, йӕ хорзӕх мыггагмӕ у, йе цӕгат фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Уарзт ӕмӕ рӕстадыл зардзынӕн ӕз, дӕуыл у мӕ зарӕг, Дунедарӕг. Мӕ хъуыдытӕ бафтаудзынӕн ӕнӕфау фӕндагыл, кӕд мӕм ӕрцӕудзынӕ. Ӕнӕфауӕй цӕрдзынӕн мӕ хӕдзары, мӕ адӕмы хсӕн. Ӕлгъаг цы у, ахӕмӕй мӕ цӕсты раз ницы рывӕрдзынӕн. Хуыцауы ныууадзӕг мын ӕнӕуынон у, ӕмгӕрон ӕм не рцӕудзынӕн. Ӕнӕсыгъдӕг хъуыдытӕ фӕсурдзынӕн мӕхицӕй, фыдӕх мӕхимӕ хӕстӕг не руадздзынӕн. Фӕсфӕд иннӕйыл чи хахуыр кӕны, уый ӕнӕзӕрдӕ бон фӕкӕндзынӕн. Бӕрзӕндты кӕсӕг ӕмӕ хъал зӕрдӕйы нӕ бабыхсдзынӕн. Мӕ цӕстӕнгас сарӕзтон бӕстӕйы иузӕрдионтӕм, цӕмӕй уой мӕ фарсмӕ. Ӕнаипп фӕндагыл чи цӕуы, уый уыдзӕн мӕ кусӕг. Мӕнгард мӕ хӕдзары нӕ цӕрдзӕн, мӕнг дзурӕг мӕ цуры бынат нӕ разындзӕн. Сӕумӕйӕ нӕ зӕрды бон фӕкӕндзынӕн бӕстӕйы ӕппӕт фыдлӕгты ӕмӕ фыдгӕнджыты иуылдӕр фӕиппӕрд кӕндзынӕн Дунедарӕджы сахарӕй. Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Сыгъдӕг Хуыцау, сыгъдӕг тыхджын, сыгъдӕг ӕнӕмӕлӕг, тӕригъӕд нын бакӕн. Сыгъдӕг Хуыцау, сыгъдӕг тыхджын, сыгъдӕг ӕнӕмӕлӕг, тӕригъӕд нын бакӕн. Сыгъдӕг Хуыцау, сыгъдӕг тыхджын, сыгъдӕг ӕнӕмӕлӕг, тӕригъӕд нын бакӕн. Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Иуыл сыгъдӕг ӕртӕиууон, тӕригъӕд нын бакӕн, Хицау, ссыгъдӕг кӕнӕ тӕригъӕдтӕ, барджын, ныппар нын не ныгъдӕудзинӕдтӕ. Сыгъдӕг басгар ӕмӕ нын сдзӕбӕх кӕн не нӕфӕразондзинӕдтӕ дӕ номы тыххӕй. Хуыцау, тӕригъӕд бакӕн, Хуыцау, тӕригъӕд бакӕн, Хуыцау, тӕригъӕд бакӕн. Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр, ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Мах Фыд, кӕцы дӕ уӕлӕрвты, сыгъдӕг уӕд дӕ ном, ӕрцӕуӕд дӕ паддзахад, дӕ бар уӕд уӕларв куыд у, зӕххыл дӕр афтӕ. Нӕ уоныны дзул ратт махӕн абон, ӕмӕ нын ныппар нӕ хӕстӕ, мах нӕ хӕсджынтӕн куыд барӕм, афтӕ, ӕмӕ нӕ ма бакӕн фыдӕвзарӕны, фӕлӕ нӕ фервӕзын кӕн фыдбылызӕй. 13-ӕм.